Lalu tu berita ke penudi. Sarawak udah nyata mandang ke pangku pengawa cukup besar ba pengawa numbuh ke Malaysia sekumbang 62 tahun ti udah kenyau hari 16 September tahun 1963. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidol nyemetak madah Sempekat Malaysia ukai semina dokumen politik aja tang nyadi simpul penemu ti nyamin hak enggau penduduk tetiap kandang menua nyengkaum Sarawak ti nyengala dipadah ba Konstitusyen Perintah Besai. Sarawak sejak sekian lama telah berjaya membuktikan peranan dalam pelbagai aspek memberi sumbangan yang terbaik untuk membina, memelihara negara tanah tumpah Ibu Pertiwi Malaysia. Sarawak Bumi Kenyalang yang terdiri dari berbagai kaum adalah sebuah wilayah yang paling majmuk di Malaysia. Kaya dengan warisan adat dan tradisi telah turut juga menyumbang ke arah mewarnai dengan begitu indah wajah perpaduan kaum di Malaysia. Sarawak turut dikenali dan diiktiraf sebagai contoh terbaik jalinan perpaduan kaum yang paling akrab dan mesra. Kepimpinan politik kita di Sarawak berjiwa inklusif dan bersepakat membina pembangunan Sarawak yang mendahului kebajikan anak Sarawak dengan slogan Sarawak First. Semua yang kita lakukan di Sarawak adalah untuk membina suasana masa depan yang terjamin. Ku ia berjaku pesan khas serimbai ngintu Hari Malaysia ke-62 kena hari Satu. Datuk Abdullah nyemetak madah Sarawak nyadi contoh pemadu manah penyerakup raban bangsa ba Malaysia laban pengaya pesaka adat ngau pengawa asal pupu etnik ti hidup berbaik lalu diaku jadi cuan integrasi sosial ti erat. Berebak banyak yang ingat ke rakyat nda Allah kena ajung raban nadai tanggung pengawa ti kena media sosial ngerembai perkara ngaso bergedik raban bangsa ngejaku petenah nyentuk ngerugak pengelikun menua. Kita bertuah negara kita aman dan damai. Kita bebas untuk membina diri dan keluarga. Kita bebas untuk menentukan nasib masa depan negara kita Malaysia dan Sarawak khususnya. Jangan dibinasakan rumah kita Malaysia yang indah dan aman ini. Ia menganggap ke Sarawak terus maju jadi pesaka menua ti ditampur rebak baru kelimbang minta rakyat Malaysia bersaup ngetan ke menua penyerakup engau merdeka. Semoga kita semua di Sarawak khasnya dan Malaysia amnya sentiasa dirahmati Tuhan dengan keakrapan dan kemesraan yang terbaik, pembangunan dan kebajikan untuk semua, kesihatan yang terjaga dan hari-hari esok yang menyenangkan. Selamat Hari Malaysia yang ke-62. Kita terus segulai sejalai selamanya.